A anavez kanaouennoù an eil hag egile. Setu 'm eus kavet gwelloc'h goulenn get Pierre-Alain petra a ganfe ha n'eo ket din-me dezho warni peogwir eo a reio. Met me 'm eus unan all hag evit lakaat un tammig war an alien e kondisionoù em eus c'hoant kontañ un istor verr deoc'h. Kar er sizhun-mañ 'm eus bet un tammig Abadenn gant va c'hornalien ivez gant giz ma vez graet gant meur a hini an amzer a rea evel-just. Before. Bon, un istor vihan neuze. Per a yoa un den en gavet dija 40 vloaz pe 2 vloaz ha 40, 5 vloaz ha 40. Kalz koshoc'h he dehe evel-just. Oh, me gav din 10 pe 12 vloaz etrezo. Hag a ya deuet dija da vezañ skuizh dija gant e labour a gave dezhañ. Endra a yoa sur Yann Soazig e doa en em rentet kont oh per 'vezañ ket moumounet gant e skalz a sidu bremañ. Oh Soazig me gant al labour me vez war ar sizhun aze a zo kontant da repoz. Ho mal Soazig, me ranko kaout un digarez bennak da zihun hemañ 'lato. Hag en noz ez eus a soñj dit rogiñ. Per, oh me 'm eus riv. Oh, krenañ a ran 'ba va gwele amañ. Petra zo gae ganez a-greiz-tout, riv 'm Ya. Ho peus ket dachenn gant ho tamm ebet oa. Me riv 'm eus, riv 'm eus. Ba lakaat da dreid kichen war-eme hag e tommo dit. Setu pemp munut a-c'houde. Per, deut an taol da ven ennon ha riv 'm eus tav, riv 'm eus tav. Hag endra 'm eus lavaret dit, hañ, va zad, va mamm 'm eus bet klevet lavaret pa n'en gae nac'het ganti e c'houlenne digant va zad gourvez warni. Oh, hag e teu tomm da ren on diouzhtu la mamm. Oh, eh, Soazig, sell 'ta, da ar revel peder eo, 'Mo ket soñjal e reomp da zihun da dad d'an eur-mañ alato. Oh.